Үтүө күнүнэн күндү күөх экран көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэрии. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэллэ Айсена Тимофеева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата бэчээт эрэ буолбакка, сылтан сыл саҥа бырайыактары олоххо киллэрэн, дьон-сэргэ күннээҕи олоҕор туһанар малын айан таһаарар. Биллэн турар, хас биирдии бырайыак ааптардаах. Айсена Сергеевна түөрт сүүстэн тахса кинигэни, остуол оонньуутун, таҥаһы-сабы, сувениры оҥорон иилээн-саҕалаан олоххо киллэрбитэ. Олор истэригэр Кулан хаан кинигэлэрэ, Три кота диэн ойуулук сахалыы кинигэтэ, Күннэй кистэлэҥ олоҕо, Төрүччү, Саха ыалын бастыҥ кинигэтэ, Тургутук серия оонньуулара, Саха оҕотун бастыҥ кинигэтэ, Айар таҥас диэн сахалыы бренд таҥаһа-саба манна киирсэллэр. Айсена Сергеевна кинигэлэрэ Россиятааҕы кинигэ күрэхтэригэр араас таһымнаах наҕараадаларынан бэлиэтэммитэ. Айсена ча туохтан хаалыытый диэххэ? Бастаан фарштаах хортуопуй буһарыахпыт. Ол кэннэ салат, баклажаннаах халаат буолар. Уонна облепиханан чай оҥоруохпут. Утах дии? Утах. Оччоҕо биһи биһиэхэ туох барар диэки картошка боже ыраастаан аҕалбыппыт, аҕалбыта. Ти хортуопуйу билигин дьөлөҕөстүөххэ наада буолар. Иһин ыраастыыбын. Аха. Иһигэр фарш уруохпут, ол иһин фарш киирэрин кынна дьөлөҕөс оҥоробут. Аха. Оччо мин онно хаҕылыы турам да? Онто мин фаршпын оҥором. Фаршкын оҥоробун. Арсены бэйэм хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин. Неустроевтар дьиэ кэргэнтэн сылдьабын. Аҕам Сергей Витальевич диэн Лира, ийэм Лира Михайловна диэн. Аҕам былаана автосервистаах, бэйэтэ ИП. Онтон ийэм былаана военкомакка өр сылларга үлэлээбитэ, онтон билин айарга бар үлэлиир. Чурапчыга дуу манна баар буолду? Чурапчыга олороллор. Ото бэйэн эмиэ Чурапчыга бүтэрдэҕин дьэ оскуолаҕа не? Чурапчы гимназиятын бүтэрбитим. Гуманитарный кылааһы. Ол кэнниттэн жапон тыллаахпын бэйэм. Үөрэҕин да? Үөрэҕим. Фия диэн этэ ол хаҕына. Онно жапон тылын кафедратыгар киирэммин үөрэхпин бүтэрбитим. Онно специальноһым жапон тылын учуутала диэн. Ону Японияҕа элбэхтэ сырытты. Биирдэ сылдьыбытым. Культурный обмен диэн баара. Ол программанан бара сылдьыбытым. Оча жапонну олох тохтук свободнындык эстаан бладя. Ол хаҕаната иһин билэр этим. Тибили улуссаҕа боростуойдук бар кэл диэби курдук кэпсэтиэхпин эппитэ. Онто билигин олох туттубатаам ыраатта. Умуннум диэххэ сөп. Киһи умнар эбит да? Киһи умнар эбит. Көрөр бу маннык курдук буоллана. Өссө хаһан биэрэмин. Курдары таххахтаах ту. Курдары тахыбат те. Ту бу хүддээх интэриэһинэй тух гэрээчи астыаха. Ити астыа. Ити асаһын. Жапон тылын бүтэрбитим эрээри билигин айар национальный кыһаҕа үлэлии сылдьабын. Онно хайдах тиийэн хааллым диир буоллахха Да хайдах тиийдин онно? Ити били хаҥа үлэ көрдөнөр кэммэр резюме тарҕата сылдьыбытым тэрилтэлэринэн. Онно бичик этэ улаҕана. Бичиккэ киирэммин резюмебин хааллардым. Онно дьэ ыҥыран ыллылар. Онно собеседованиены ааһаммын үлэҕэ киирэн хааллым. Ону булаан... Туох идэлээх буоллун да? Япон тылы. Редакторынан ылбыттара. Аан бастаан да? Это аан бастаан буолду, то Бастаан редакторынан киирэн, филолог идэлээх буллам дии. Ол да буоллар кэлин бу эйгэни олус сөбүлээммин, ылынаммын, таптааммын диye курдук хаалбытым. Номнуо 10 сыл буолла. Бичиккэ айарга үлэлээбитим. Тухадара творческай бай үлэ баһылаахтык. Творческай бай үлэ. Онно ити кинигэҕэ тапталы оҕо эрдэхпиттэн дьонум иҥэрбиттэр эбит. Ийэлээх аҕам олох кинигэни куруук кинигэ ааҕаллар этэ. Онтон булаана эбэлээх эһэм, эһэм булаана оскуола директора, онтон эбээм булаана завуч. Онно ол хаҕана Саха, урааҥхай саха ити били национальный концепцияны киллэрии программата наһаа киирэ турбута. Ону эбээм буллаҕына туох айбыта. Урааҥхай саха оҕото диэн методичкалары оҥорон, бэйэтэ программа оҥорон, онно биһиэхэ үөрэппитэ. Мин бастакы кини проега буолабын диэххэ. Сөп, онно туох киирэри ол? Тил национальный культураны, сиэри-туому, үгэстэри туосна культураны, бу саха культуратын барытын үөрэтэр этибит оҕо сылдьан начальный класстарга. Онно ону наһаа олус ылынаммын. Онно бу эбээмтэн чугас киһи буолан, кини ону оҥорорун көрөммүн, бэйэм бу эйгэ, хахалыы эйгэни олус оҕо эрдэхпиттэн сөбүлээммин, онно ити кинигэ эйгэтэ наар баар буолан айар кыһа миэхэ үчүгэй баайтык, чугас баайтык киирбитэ, бу тэрилтэ, онно онно хатанан үлэлии сылдьабын. Ол да буоллар кэлин текстология и литературная критика диэн саха култууратын институтун билэрбитим. Бу айарга үлэлиир быһыытынан иһин биир Иккис үрдүгэр. Иккис магистратураны бүтэрбитим. Ону үөрэниэхпин наада диэммин үөрэммитим. Онно бэйэм буллаҕына үлэбэр бастаан эппитим курдук редакторынан киирбитим. Онтон билигин проекторы халайааччы буолабын. Манна проекторы халайааччы диэн араас ити кинигэлэри буоллун, таҥастары буоллун, сувенирдары тугу барытын маннык иилээн-хаҕалаан бу олоххо киирэрин ситиһэбит. Үлэ буолар. Ити бэйэм омук тыллаах буоламмын, тэрилтэм уопсайынан хастаах хайысхаҕа хайыыр. Киэҥ хайысханы хабан үлэлиир. Онно омук кыһаларын, издательстволарын кытта, нуучча издательстволарын кытта эмиэ үлэлэһэбит. Онно ити туҕулабыт, быраап, быраап атылаһабыт. Атылаһабыт эбэтэр бэйэбит киэмитин атылыыбыт. Ол курдук хас да кинигэбитин быраабын атылааммыт, билигин Турция тылынан тылбаастаммыта, казахтыы тылбаастаабыттара, онно нуучча Эксмо диэн улахан компания бар дии, ол онно эмиэ тылбаастынан таххыбыта. Икки кинигэбит, онно бэйэбит эмиэ атылаһабыт, омуктартан онно бэйэбит эмиэ тылбаастаан таһаарабыт. Холобура, Три кота диэни билэҕит мультик. Бар бар. Ол Три кота кинигэ хахалы тылбаастынан тахсар тахсарын хитиспиппит. Олор кытта үллэһэн. Ото билигин оҕоҕо именно хахалы инник туох интерес бар буолуохтаах. Аха, аны билигин оҕо үксүн туохха олорор дьи гаджетка, телевизор көрөр. Ону ти сахалыы кинигэҕэ хайдах сыһарабыт диэн араас ньыманы толкуйдуу сатыыбыт. Ону ти трикотаны олус сэргээбиттэрэ. Онно туох трикотаны олус сэргээннэр үчүгэй баайытык онтон хамаҕатык тарҕаммыта. Ото төһө ону ылаллары оҕолор билин холор интерес үөскүүр була дии. Интерес үөскүүр. Ha бу о бу киник ката кинигата хахалы тахсыбыт диэн оҕолор итинник хаҥаралларын кэпсэтэллэрин истэн турардаахпын то бэйэм оҕолорбор даҕаны оннук аҕалбытым ол кинигэ тахсыбытын кэннэ наһаа үөрбүттэрэ. Онно бу бэйэлэрин тылларынан тахсыбытын көрөннөр өссө оннук киэн туттар курдук буолбуттар. Оннук ээ. Отон атыҥыраабакка киһи хаддар ылынара буолуо үчүгэй баайтык. Атыҥыраабакка ылыммыттар ол кири катааны. Оттон туохха эксперимент курдук буолаа дии биэрдэр эмиэ. Оннук эрдэ тахса илик буоллаа дии. Ону үчүгэй баайтык оҕолор ылыммыттара. Хатанар эбит. Хатанар эбит. Оҥоруохха эбит диэн. Чэтинэн киэн туттабын диэххэ сөп. Онно Кытай заводтарын кытта эмиэ үллэһэбин. Билигин отделым туһунан этэр буллаххына, анал бырайыактар салааларыгар үлэлии сылдьабын. Ол эбэтэр араас ити таҥастары, сувенирдары буоллун оҥорон таһаарабыт сөп. Кинигэни эмиэ оҥоробут, ону таһынан кэҥээммит сувенирдары, таҥастары эмиэ оҥорор буоллубут. Ол онно Кытай хабуотун кытта ити хабуоттарын, фабрикаларын кытта кэпсэтэн оҥорон таһаарабыт. Үрдээх элбэх туох бөҕөтө таххар баһалаах дии? Үлэ бөҕө. Кэпсэтии сразу сылбанылар. Ол да буоллартан иннибит тикенник баран иһиэххэ наада. Фаршпытар була туох эптибитин диэтибити дьоммутур кэпсиэххэ кыратык. Фаршпытар буллаҕына улук кырбаан куттум, чеснок кырбаан куттум, тума фарш тумата приправатын куттум, уонна туустуубун билигин. Картошкабытын бу фитнестээх үлэҕэ түбэстим. Хороҕо чараас курдук буолан хаалар эбит. Бу оҕо сааһым тапталлаах рецеба. Ийэм оҥорор этэ. Ону наһаа билэр этим бу фаршированный хортуопуйу, онно билигин бэйэм илдьэ сылдьабын бырысыабы. Астаан куруут астыыбын. Үчүгэй бырааһыктаргын тоддаҕын булаайым анда. Тым баҕардым даҕаны астыыбын. Олох эбилүүр ырысыабын. Аһым. Онто бэйэн оҕолоргун хахалыы ааҕарга үөрэтэҕэ? Оҕону ааҕыга сыһырар диэн устук баҕайы. Билигин буллаҕына оҕолорум уолум кыра. Кини буллаҕына интэриэһэ ити спорка айын сыстаһадьар һэ волейболлуур хайыр. Онно үөрэ үөрэҕэр чэ кыһаллар аҕай. Онтон кинигэни аах диэтэхпинэ олох баһын быһа илгистэр. Арай кыыһым баар, кини подросток. 14 саастаах. Дьэ кини кинигэ ааҕан хаҕалаан эрэр. Бу 12 сааһыттан игин нуучча классиктарын бака ааҕар. Нуучча классиктарын омук классикатын сөбүлээн эҥээрин ааҕар. Үөрэтэ сылдьар Ото иллэҥ кэмҥитигэр эн тугунан дьарыктанаҕытый? Дьиэ кэргэммитинэн айылҕаҕа тахсарбытын сөбүлүүбүт. Ити ньургуһун үүннэ да хайаан да баран ньургуһун көрөбүт. Хаска түһэн диэн курдук. Өрүс тустарын көрөбүт. Туосунан сөбүлүүбүт. Онно остуол оонньууларын сэргээн оҥоробут. Оонньуубут. Ити бэйэм эмиэ остуол оонньууларын оҥорор буоламмын хайаан даҕаны оҕолорбор апробациялыыбын. Бу остуол оонньуутун төһө оҕо хайыр эбитий, ылынар эбитий дуһуох диэн ону хайаан да бастакы кинилэр боруобалаан көрөллөр. Онно Бэйэн оҕолоргунан таһарааммат. Оннук кимир оннук буолар. Бырайыак оҥорооччу оҥорор киһи били бэйэтин оҕолорун интэриэстэрин учуоттаан оҥорор курдук буолар эбит. Үлэһин кинилэргэ анаан оҥорор курдук буолааччы оҕолор. Оннук. Аны Тэтиник Ото маннык сыыһа индиэн этиэхтэрин хэпте оҕолорун. Скучно иниэхтэрин хэп. Эбэтэр холобура устук байытыылардаах булан хатаан эппиттээбэккэ олоруохтарын хэп. Ол ата судургутутуохха наада эбит диэн буолар. На фарштыыбын да. Картошкабын тобу. Хаддан мындан дехана. Бүтэрдим. Ото ордугун бараам испэп план де. Маны холор. Этини буллаҕына оннук. Туши гынарга эбэтэр үрдүтэр да кутан кэбиһээччи. Миинге да кутуохха хөп. Толору фарштаах болар үчүгэй. Бу байдах хаспыккын. Дьөлөҕөһө улахан буолбут. Үлэбэр киирэхпиттэн тоҕо эрэ мин проекторым итиблисиэргэ томҥо сыһыаннаах уонна үгэскэ сыһыаннаах буолан бардылар. Бу таха култууратыгар. Бу тоҕо манныкка кэллим диир булаххана ити эбээм туга быһалаах. Иитиитэ. Иитиитэ, аха, кинини көрөммүн улааппыт буоламмын бэйэм эмиэ наһаа интэриэстээхпин бу бэйгэҕэ, хахайгытыгар уонна онно араас кинигэлэри оҥорбутум. Холобура саха фольклора диэн таһаарбытым. Холур оскуолаҕа туһалаах. Оһох улахан да дьоҥҥо. Дьиэ кэргэн туһанарыгар аха. Традиции саха диэн онно туох баар ити хака сиэрэ-туома түмүллэн киирбитэ. Саха үгэһин төһө билэҕин, саха сиэрин-туомун төһө билэҕин, саха тылын төһө билэҕин төрөөбүт тылгын итинник карточканан оонньуулар бааллар. Онно туо ааптардары кытта үллэһэбит. Холобур, Кулан хааны кытта хас да кинигэ таһаардыбыт. Онно Күннэй кистэлэҥ олоҕун истибиккит боло Любовь Васильеваны кытта үллэһэн эмиэ ол кинигэни таһаарбыппыт үчүгэй баайдык. Ону дьон сэргээн эмиэ ылынан хаста даан таһаарбыппыт. Онтон айар кыһатыттан булуохха сөптөн Влади. Оннук аха. Бу картошкам тыгар арылыбыт Түгэҕэр кыратык арылыыбын, ыстыбатын гына. Кудан берекка. Месте таһарыкка. Мындык бэйэтэ тарханыаҕа уу кутабыт өссө. Аны тустааппыт да хайааппыт да онда. Тустуохпут диэн Онно хортуопуйбут аҥаарынан хабарын гына уу кутабыт. Бэйэтэ тушис буола турар Бэйэтэ тушис буола турар. Сүрдээх интэриэһинэй ас буолла диэххэ, өссө минньигэс буолар да. Тотоойу уонна. Бэйэтэ гарнирдаах. Оннук аа. Тууһун кэлин кутаан да? Тууһун билигин кутан кэбиһиэх. Уутугар суураллан, аhaa, хортуопуй иҥэриниэҕэ. Уонна быыһыгар өссө моркуоп кутабыт диэтибит. Билигин үрдүтүөр аhaa. Моркуоппутун таһа улахан гына кырбастыыбытый? Маннык төгүрүктүү ылан быһан кэбиһээччим. Өссө киэргэтэ таарыйа бастаан маннык ийэм маннык оҥорор этэ. Хебекки курдук оҥорор этэ. Тоҥорор. Биһи меннук оҥорор холоччона. Аннык гыннахха аннык көстүүтэ үчүгэй баай буолааччы бэйэм оҕо кыыс буоламмын диэн сибиккини эпилүүбүн. Ийэҥ көрөн үөрэ дии. Үөрэ да Батта. Хортуопуйа кыратык оттон амтан биэрэр уонна ти көстүүтүн киэргэтэр. Моркуоппут те. Моркуоппут. Сибэкки быһыылаах моркуоп. Аны быһыар уоттаан биһэбин дьэ. Кинне хороҕон үрдүтүөр дууруохха хэп. Киэргэтэн дэ. Киэргэтэн. Онон маны. Чө ба көстүүлээх буола дии. Холор бу биир ыалга биир ужин тотоойу буолар баа дии. Тотоойу. Минньиэс бааты бус тема хаппахтаан биһэбит. Чара сана иккис аспыта кидибит Баклажаннаах салат оҥоруохпут. Баклажаны мин хастыаҕым. Онно кубикты кырбыахым эйиэхэ бу. Мин була оҕуруот аһын. Оҕуруот аһын биэрэбин. Отун маһын манна тоһутан уган баадьа. Аһан. Сөп. Бу ырысыабы хаан үллэрэ аһыл дуу, былырыын дуу Айгылаан диэн ырыһыт бар дии. Кини страницатыгар көрдүм. Сөп. Наһаа эргээбитим. Онно бэйэм баклажан, шариламмыт баклажаны сөбүлүүбүн. Онно хайдах буолар эбитий диэн боруобалааммын оҥорон көрбүтүм. Онно онтон ылыта куруук оҥорор бэйэбит сөбүлээн иһиир халааппыт буолар. Буолан таҕыста дьэ. Сүрдээх минньигэс буолла дьэ. Ото мата хайын кыдьык оҕуруот аһа дэлэйэр. Оны киһи оҕуруот аһын сиэхтээх буолла. Дьэ. Витамин даҕаны оннутун киһи доруобуйа улсан туһалаах диэххэ Ити пекинская капуста буолбатах этэ дьигинэ. Киниэхэ смесь трав диэн бар буолааччы руккола. Сөп сөп. Ону ити тугунан оҥоробун. Пекинская капустанан оҥоробун. Пекинская капуста туох курдук. Ити били астаах курдук. Более плотно Плотный буолан. Сөп айсанатын оҕо хаскыттан туох Мүччүгэннээх хырыылар диэххэ да. Мүччүгэн. Онтон кэпсиирдэ. Оҕо сылдьан Гимназияны бүтэрдим. Гимназияны бүтэрбитим. Бэйэм бу филология эйгэтигэр кэлэн хаалбытым диэн эмиэ мүччүргэннээх хырыы буолар дуһуохту. Буолар ба. Чурапчы гимназиятыгар туттарсарбытыгар бастаан математика кылааһыгар киирэ сатаабытым. Онно математика кылааһыгар онно туттарсыы буолла. Киирэн туохпун теспин оҥордум. Арай ааспатыҥ диэтилэр. Ол кыайан туттарбын математикаҕа ол иннинэ улаханнык бэлэмнэммэтэх айыппын баһанаабар. Ити били туттарсан иннинэ киһи бэлэмнэнэр дии. Ону эдьиийим бэлэмнээбитэ. Мария диэн. Кини буллаҕына диктант хоруйтар доруйтар булбута эһэ. Математикаҕа киириэхтээх кыыска, э математика кылааһар киириэхтээх кыыска. Онтукойум буллаҕына диктамын үчүгэйдик суруйбут этим, гуманитарнай өттүн. Математикам була мөлтөх этэ. Ол иһин чэ гуманитарный класска туттарсан көр диэннэр ол онно туттарстым. Онно киирэн хааллым. Онтон дьэ иһиэттэрэн филолог эйгэтигэр барбытым бэйэм. Уларыйан хаалбытым. Уларыйан хаалбытым. Тон баҕар дьылҕам бэйэтэ оннук ыйбыта буолуо. Оннук эллэ. Бэйгэҕэ кэлиэхтээҕим. Билин айа тута харыттаҕын дьэ. Оннук. Математика диэн билин учууталлыы сылдьар буолунда да ханнара. Оннук диэбит тоҕо эрэ бугаахтар им буолан олорор буолуо экономист. Холор ол гуманитарнай өттө бардым диэтин дьэ. Онтон холор японскай тылы туох ханааттан үөрэттин диэххэ Онно баҕарар дуу. Аха, ол ахсыс класска гуманитарный класска киирэн бараммын киһи оҕо толкуйданар дии ханнык сферанан барабын, туох үлэһит буолабын диэн. Онно омук тылын талбытым. Эмиэ эдьиийим, Сибиир эдьиийдэрдээхпин. Саргылаана диэн кини омук тылын тал перспективалаах диэн сүбэтин истэммин кырдьык чахчы оннук эбит диэммин омук тылын үөрэтэргэ санаммытым. Онно ЕГЭ-ни ча бу английскайы туттараммын түмүктүүр эбиппин диэн баһармытым. Аны ФИА-ҕа ол туттарсарбар икки тылы талыахха сөп диэн баара. Аҥардас Англия эрэ тылыгар буолбакка, икки тылы эмиэ тэҥҥэ үөрэтэн бүтэриэххэ сөп диэн баар этэ. Ол иһин бэйэм практичный киһи быһыытынан бу икки тылы бүтэрбитим ордук эбит диэн мин дьоппуон тылын эмиэ талбытым. Дьоппуон тыла уонна Англия тыла тэҥҥэ үөрэтэр. Ол хаапыдарын талбытым. Отол Япония дьаҥы холор Япония тиийэ сырыттым диэбитин де. Холор Жапоннар кытта Японду кэпсэтаам. Кэпсэтэн аха. Соһуйаллар да? Аха, ну туох дииллэр Жапон дуу, Жапон буотах дуу диэн бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэтэллэрин истибитим. Ону ол миэхэ туох курдук комплимент курдук этэ буоллаа дии. Дьүһүнүн майгыннаһа. Дьүһүнүн майгынныыр уонна хаҥабар самый главный ол жапонны кинилэри кытта кэпсэттэҕим дии. Аксана оһо кэстэрбээн Аны бэйэбит ити саха тыла наһаа чугас ээ. Жапон тылыгар киһи улаханнык аксыаннаах тык хаҥарбат диэххэ. Ити мин хайдар аньыы саныыбын. Ол иһин ол жапоннар бэйэлэрэ даҕаны саарбаҕалаабыттара. Бу атын омуктуу жапон дуу диэн оннук хайаабыттара. Интэриэһинэй эбит. Интэриэһинэй там. Сөп, бакалажаммытын кырбаан бүтэрдибит. Бу оҕоромпут аһа бэлэм. Ой. Билигин маны хайыбыт. Крахмалга буккуйабыт. Крахмалга буккуйан баран, манна арыыбытын кутан халыта турарбыт да. Аха, оннук Кукурузный крахмал ордук. Тоҕо минна Тоҕо билбэтим кукурузный картофельный басыбат диэтинде жана. Кукурузный крахмал туттун диэн ханнар истибитим. Онтон онтолы туттабын. Бу картошкабыт хата кэллэ. Наһаа үчүгэй. Иннес паайди. Сэрдэ бол. Ити олох тугун уута уолур диэри. Онно анна кыратык поджаристый буллаҕына амтана үчүгэй булааччы. Сөп. Төһө батарынан уктум. Оны баклажаммыт улахан. Ол иһин бэйэбит көрөн аҥаарын даҕаны дьиҥинэн кырбыахха сөп этэ. Ити хороҕор баклажан атылама тиэн буолан халааччы дии. Дьонно страдайтыыбыт диэххэ. Кыһын да. Тыл халаат оҥоробут диэн толкуй буолар. Ача бу бу салааты үгүстүк Үгүстүк олох эбилээн оҥоробут. Кыыһым эмиэ наһаа билэр балаатын. Хаһан баклажанна халаат оҥороҕун диир. Ону атыламмат билигин диир баклажан. Сезона болар диир. Манна арыы кутабыт да. Арыыбытын кутап лахча быһылыйда. Уотун күстээх гынахха да. Маны полностью барытын куттум. Ити тоҕо билигин таҥас-сап оҥорор буоллугут диэн сорох дьон муодаргыыр буолуон сөп. Дьиҥинэн айар кыһа уруккуттан бичик кинигэ оҥорор кыһа буолла издательство. Ону дьон ааҕыыта лаппа олох түһэн иһэр кэнники. Ол иһин эрдэ тиражпыт улахан баҕайы этэ. Кинигэ атылаһан ылаллар, маҕаһыыннардаахпыт. Онно тиражпыт онно сыл аайы түһэн иһэр, ону булаан атын суолу тобулан бу таҥас-сап иин оҥорор буоллубут. Ону таҥас-сапка эмиэ бэйэбит миссиябытын тутуһа сылдьабыт. Бу буллаҕына саха култууратын, эйгэтин, тылын-өһүн таҥас нөҥүө тиэрдии диэн. Онон хайдах эмэ иһин бир ити бэйэбит туохпутугар дьоммутугар, эргэбитэр эдэр көлүөнэҕэ туохпутун бу суругу бичиги тиэрдэ сатыыбыт диэн курдук саха эйгэтин диэн пропаганда курдук буолар буллар популяризация. Холобура бу кэтэн турар таҥаһым эмиэ бэйэбит оҥоһубут дьэдьэннээх хахалы оһуордаах. Хөрүүн да булу. Халадай. Халадай былырын. Арыыбыт сылыйда. Жанаға кырттан кутан Түргэн майтык оҥоһуллар салаат. Онон сөбүлүүбүн. Мин бэйэм ити бириэмэм билиҥин билиҥҥи үйэ тэтиминэн киһи барыта даҕаны бириэмэтэ ыгым диир. Түргэнник оҥоһуллары сөбүлүүбүн. Сып-сап. Сып-сап түргэнник оҥоһуллар уонна олус минньигэс. Оннук. Онон үчүгэй баай халаат. Корочкаланыахтаах. Тула өттө барыта корочкаланар диэри ыһаарылыыбыт. Эргиччи дьэ. Эргиччи. Чабачча болор. Мунна отун холор ити тыл үөрэҕэр туох үтүө барыта эргэтиэ барыта бар эркин дьэ. Оннук. Хобби инди кут бар да. Хобби бар. Билигин нейросеть балысханнык киирэ турар дии. Ону бэйэм эмиэ бу нейросеть диэн тугуй диэн интириэргээммин үөрэммитим. Онно онтуйум хобби буола хаалла. Дьара? Ити саха тугун үһүйээннэрэ бааллар дии. Ону кыра видео курдук оҥорон таһаарабын. Киэҥ араҥаҕа көрөр дьоҥҥо популяризация курдук буолар. Ону мен сүрдээх интэриэһинэй эбит бу нейросеть диэн уонна бэйэм эти кинигэ эйгэтигэр науксанан туох эйгэ буллаа дии атыы-тутуу буллаа дии иһин бир ол эйгэҕэ баар буоламмын продвижение темата эмиэ миэхэ наһаа чугас ити маркетинг ин Онно нейросеть олус хайыр абырыыр туһалаах диэммин үөрэтэн хаалаабытым бастаан. Онтон кэнники бэйэм ол интэриэспин онно хайаамын бу саха култууратын эйгэтин сыбааммын бэйэм туспа оннук роликтары оҥорон хаалаабытым. Оннук дьон наһаа сэргиир. Былыр Хочол уугар биир кулуба байан-тайан олорбут үһү. Кини Суоһалдьыйа Толбонноох диэн кыыстаах эбит. Кини улаатан олус кэрэ дьүһүннэммит. Улуус бэртэрэ Суоһалдьыйа Толбоннооҕу ыйыттарар буолан барбыттар. Ол эрээри кыыс хамначчыт батастыын эрэ бииргэ буолуон баҕарара, атыттары барыларын сирэрэ. Кини кэрэтэ сириксэнэ аар-саарга аатыран барбыт. Биир күн кыыһы ойох гынан баран биирдэ төннөр санаалаах киһи кинилэр сирдэригэр үктэммит. Ханна эрэ таһараҕын баһа социальный сетьлэргэ таһаарабын. Ити билигин араас банааннары, клубникалары оҥороллор дии. Ол оннугар хата ол оннук бэйэбит культурабытыгар контент баар буоллун ээ диэммин оҥорон хаалаабытым. Это олох эмэ биир хайдытыл баар. Оннук. Биир көрүҥэ диэххэ да. Баклажан чөбөт саһаччы баһан эрэр. Кытаанах ити били таһа корочка курдук буллаҕына үчүгэй баалааччы хирге. Бу хымнаабыт баклажаннарын инде уган берер булахпыт элемне. Бәтер Бу ханнык хар чугаспыттар. Дьиэ кэргэним туган дьарыктанар? Дьиэ кэргэним 2011 сыллаахха ыал буолбутум. Кэргэним билигин полицияҕа үлэлиир. Онтон оҕолордоохпут икки тиэппитим курдук 14 саастаах кыыстаахпын, уонна уоллаахпын. Уолум 12 саастаах. Уже улахан дьоннор эбит. Уонна Саха гимназияҕа үөрэнэллэр оҕолорум. Сахалыы кэпсэтэҕит дьэ. Сахалыы нуччалыы кэпсэтэбит. Сахалыы нуччалыы табаар. Биир нуччалыы та билигин оҕо барыта нуччалыы хаҥара диэн баар ол. Эрээри отун Син бир дьиэ иһигэр сахалыы хаҥарабын, оҕолорбун кытта куруутун. Онно били үгэс түөкүк бар да семейный холоп. Тыаҕа сылдьабыт Тыаҕа сылдьабыт, остуол оонньуутун оонньуубут уонна Спорт түгэр А, спорт өттүгэр волейболга биһиги уопсунан төрүккү Неустроевтар өттүлэриттэн наһаа астаҕаспыт. Эһээм волейболист, аҕам волейболист, мин эмиэ волейболунан дьарыктаммытым. Аны билигин уолум дьарыктана сылдьар. Очо поколение баран иһэр эбит. Оннук. Ону уолум икки сылын кыракый булла дьигинэ. Эрээри оттон икки сылын дьарыктанна үһүрдээҕин онньур буолла, онтон наһаа астынабын. Онтон кыыһым буллаҕына худуоһунньук яху бар дии. Ол онно үөрэнэ сылдьар. Кружок курдук. Уруһуйдурун хөбүлүүр дьэ. Уруһуйдурун хөбүлүүр. Мин оҕо сылдьан эмиэ художественная школа диэн баар Чурапчыга. Ол онно түмүктээбитим. Тугуйум кыыспар бэриллибит эбит. Эмиэ уруһуйдурун хөбүлүүр. Наһаа үчүгэй диэтэ. Студия наһаа үчүгэй минньигэс баһыттаах буолла. Бу халааппытын бүтэрэн биһэбит дьэ. Ары карта хойдо батта да. Сойон баклажаммыт сойдо. Кыратык туус кутал үрдүр. Тустан тумалаан биэрэбит дьэ. Сөп. Дьэ онна сырбытын кутабыт. Сырбытын. Оны кыра-кыралаан баһа-баһа бот. Онон манан кутан биэрэбит. Ошо бэйэтэ чуйбаатык хайыр ити сиргэ айахха киирэн уллан эбии туох биэрэр. Минньигэс амтан. Минньигэс амтанын биэрэр. Бу картошка почти бэлэм буолла. Түргэнник буһар эбит бу картошка эмиэ. Түргэн аха. Уопсайынан түргэн иһэбилибит. Дьэ, оннук эбит. Уонна бүтэһэр ити соуспутун кутабыт. Бэлэм соус. Маннык хэп болу. Онна бу туох чили сладкий диэн. Бу мантан үрдүтүгэр тарҕата кутабыт. Минньигэс уонна арыы чуть острай булайды. Дьиҥинэ оннук диэн эрээри тол острайын ощущайдааччым уга. Тоҕо бай көстүүлээх буолла дии. Бэйэтэ ресторан курдук. Дии? Салат. Баһалааппы бэлэм буолла дии? Бэлэм буолла. Көрдөрөххө онно. О, наһаа şu яркай бай şu баһалаат буолла. Ча, эсэне утахпыта киириэххэ. Бүгүн биһиги облепихалаах чай оҥоруохпут. Эйиэхэ бу апельсины биэрэбин. Тини растаан кырбаан. Хахылаан барам чона хайыбын. Хаҕылыкка да хэп, хахтаах даҕаны кутуохха хэп. Хахтаах булана бэйэтэ туспа эмиэ амтан биэрэр. Оту биһи хахтаах гына чона. Чааннык гына. Көстүүтэ да үчүгэй буолла. Оннук. Мин буллаҕына бу облепиханы ньыһыйыаҕым. Сен отон тух холор киһи кинигэ эн хуруйар буллаана кимиэхэ эһиэхэ тиэн обращайся гына хаһыплайды. Аха, кинигэ суруйуон бэйэтэ идеялаах даҕаны автордар кэлээччилэр дьон. Онна кинилэр идеялара бу мин бэйэм киэҥ эйгэҕэ тахсар таһаарыылары оҥорор киһи буоламмын, кинилэр идеялара дьону төһө сэҥээрдиэ, интириһиргэтиэ диэн бастаан көрөбүн. Толкуйдаан көрөҕүт. Толкуйдаан көрөбүн, аһаа. Онно төһөп түбэһэр интириэһинэй идеялаах, хоруйуулаах киһи буллаҕына ылсабыт. Онно ким баҕар кэлэн хэп оннук. Холобура, Мичээр уһуйаан баспытааталлара биһиэхэ миэхэ оннук идеялаах тахсыбыттара. Онно кинилэр кинигэлэрэ билигин номнуо үһүс кинигэлэрин таһаардыбыт. Ханнык баҕар киһи ким баҕар кэлэн бэйэтэ үчүгэй идеялаах буллаҕына кинини истэбит. Онно чахчы наадалаах буллаҕына бу билиҥҥи проблеманы таарыйар буллаҕына үллэһэбит. Үөрэ-көтө оннук дьоҥҥо аһаҕаспыт. Оннук наһаа үчүгэй Онто холобур маннык таҥас син бэйэм тиктэриэхпин баҕарар буоллахпына сакаас ылаат Таҥаска билигин бэйэбит саҥа үллэһэн эрэ буоламмыт сакаас оҥорбоппут. Бэлэм тугунан Бэлэм аха бэйэбит оҥороммут таһаарабыт. Партиянан буолар булла дип. Кинигэни оҥоруохпутун сөп. Класс бүтэриитэ ин ити выпускнойдар ин туох заказ оҥорохторун сөп була ди. Аха. Кинигэ да буолбаккаттан били кыракый календарь дуу туох дуу да Ким ким баҕарар кэлэн тугу хакастыан баҕарарын онно кэпсэтэбит. Биһиэхэ специально хакаһанан тахсар редакция бар. Онно техническай характеристикатын иин барытын сүбэлэһэн оннук оҥороллор кинигэ. Картошкабыт били эппитин курдук корочкаланан Кыратык ыһаарыламмытын кэннэ арааран кэбиһиэхпит диэ. Араардым. Аха, ровно Бу облепихабытын ньыһыйдыбыт уонна апельсиммытын куттубут. Биир сыалай апельсины кутан кэбистибит уонна меттуубут. Олоскун бар да. Куркума, имбирь, имбирь, корица кутабыт. Чайный ложка аҥаара. Это үрдээх интэриэһинэй чай эбитти. Хадра. Тума бөҕөлөөх. Хаҥа жыл диэххэ хапты. Хаҥа жылга не хадра корицалаах чай иһэҕин де. Онно туох диэн истибитим. Облепиха киһи доруобуйатыгар иммунитекка наһаа туһалаах. Ону ким бэйэм оҕолоох иһин киһи буоламмын оҕолорум иммунитеттарын наар үрдэтэр санааҕа сылдьар буоллаҕым дии. Ол иһин бу чайы эмиэ хэбилээн оҥоробут. Оннук. Отон бэйэтэ минньигэс утах буолар буолар да. Наһаа минньигэс утах буолар аһаа үчүгэй бай. Имбиир эмэ тымныйыттан иһин үрдээх туһалаах дии. Имбиир үрдээх аһаа таки именно иммунитетка туһалаах. Көрөммүт чайный ложка аҥаарын кутан кэбиһиэҕим. Куркума эмэ киһи хаанын ыраастыыр Ээ да. Дэх туһалаах биллэр. Оны үрдүтүгэр итии уу. Кутан кэбиһ. Ыһыта кэллэ. Асып барыта бэлэм буолла. Бэлэм буолла. Чайбытын ылан буккуйан кэбиһэбит. Олох оранжевый наһаа чай чай буолла дии. Мүөтэ тарханна. Аны хаппахтаама каратык тура түһэр бади. Оннука. Да. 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 Картошкабыт эмэ буста. Билин тон амсайа булахпытча. Оннук. Баччаастаан баран де. Ровно барыта. Бэлэм буолла. Чайгын кут. Салаттан бэссиэм диэн да. Чайбыт наһаа чөйөҥнөөх. Олох апельсин апельсиннан да. Киһи көрө-көрө настроениета көтөҕүллэр өҥө буолбутчу. Оннуга. Онно фаршированная картошка буттан ми. Эрэнэн урукка надо. Ой. Да. Амсайабыт. Наһаа минньиэс буолбут дии. Оннук эбит аһаа. Үрдээх худургу онно интэриэһинэй баай тоосана хайыҥҥылыы дьэ минньигэс баай дьэ. Олоһун диэн табыллыбыт. Махтал. Уонна чэпчэтин апсайар. Да, чай битими чөбөк. Апельсиннан амтана баһайар эбит Бэккэ табыллыбыт. Чай сені махтал. Біз булан кэлэн биһэх маннык асастаан бэһээн кэпсээнди. Үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри элбэх ааҕааччы баар буоллун, истээччи, көрөөччү диэххэ да. Оннотон тус олоххор барыта табыллыны диэххэ. Оннук курдук бэйэн эмэ көрөөччүлэргэр баҕаһын ааҕан тиэрдэргэр. Эһиэхэ эмиэ махтал. Үчүгэй баайытык бүгүн бу миэхэ опыт буолла. Онно күндү көрөөччүлэргэ эһиэхэ бу хамаан хайыммыт кэлэн үчүгэй баай сынньалаҥы баҕарабын. Сайыҥҥыт бэркэ аастын. Маннык минньигэс элбэх остуолгут толору астаах буоллун. Онно баҕарыам этэ Бу айар кыһаҕа кэлэн биһиги оҥорор продукциябытын кытта билсэргитигэр, көрөргүтүгэр онно сүрдээх өрбөх интэриэһинэй кинигэ эрэ буолбакка, оонньуу, таҥас-сап, сувенир барытын булуоххутун сөп. Уонна минньигэстик аһаан!